Hi, hello guys, welcome and welcome back to my channel. Now, itya moi Changlang town te jabole ase de. Moi laga kokai ghor te 2-3 din thakibole jabole ase, ene ghumabole jabole ase. Etu karne now itya moi rukhi ase, bus rukhi ase. Etu ase gari rasta. To sai thakibo na etu vlog to. Aru dikhai thakibo Changlang rasta keneka ase, aru town khan bi sob dikhabo de. Etu karne etu video te bina skip kuri kene sai thakibo kene request kuri ase. Hello guys, aru channel te notun koile to channel ke bi subscribe kuri dibi koi kene request kuri ase de. Subscribe, like and share kuri dibi. Morom pra support kuri dibi koi kene janai ase. To bus rukhi ase. Kya lage to hanai. Finally guys, bus ahi gol de. Itya moi bus bitor te bohi ase. Etu ase Kherson town. Bye bye, Kherson town. But I am coming soon, okay? Jai Shri. Changlang jabo. Guys, etu ase passenger khan. Olopman dikhai dibo apni khan ke. Etu ase, sob etu Changlang jabole ase de. First te tu iman bi thaka nai asile, etia tu bus pura full hoise de. Jabo. Hi, hello guys, moi etia market te punchi gol de. Etu karne etu amar bus tu yate rukhi ase. To moi etu bhuji bhuja khai ase de, etu sabi. Tasty hai. Sob te dikhai thakibo na. Changlang rasta khan bi sob dikhabo apni khan ke. Say bye. Etu ase Arunachal aru Assam boundary. Ase, etu ase moikhan bus. Non tribal khan ke, non tribal passenger khan ke police check kuri de etu ya para. Utu phin paise to ami khan Assam hoi kena ahi de, Changlang town jabo koile to. Etu, utu upor side tu ase Changlang district. To ami utu phin jabo le ase de etia. Guys, etu ase Changlang College. First time ahishe de moi. Look like this, guys. Alop jungle jaga te ase. Kintu for study, student karne tu bishi bhal ase de, enika shanti jaga tu.